Hnyangx yietc norm, hnyangx yietc norm. Zanc naaiv yiem Stockton, naaiv yiem ndorm Manv Youz mbuo biauv oc. Sipv mienv nor, mbuo faaux naaiv daaih nziaauc caux ninh hnaangx. Ziux dien naaiv zanc ninh mbenc jaax, daaih jienv naaiv dieh. Ziux dien naaiv daaih bun mienh mbuo mangc gaax oc. Mangc gaax naaiv oc, yie mbuo naaiv nyungc naaiv gorngv buov orv sui nor, zoux daaih haaix nor. Deix naaiv orv beu oc, dorh daaih liuz zorqv zinh norm beu jienv zaang daaih. Well, I have plenty of mine. I don't think my knife Nor daaih yiem naaic jiex daaih bieqc bienv daaih yangh bieqc jauv jiex yietv taux Fort Woodstock wuov. Naaiv ziqv orv nyei nzaaux hnangv nor oc. Naaiv ninh gorngv ziqv orv, zien-zien ziqv orv naaiv zuqc an ga'hlen ziqv naaiv, mv zeiz naaiv kangx orv hnangv. Naaiv bun jienv douz ga'ndiev an orv guangc naaiv kangx hnangv, mv zeiz ziqv aqv. Maaih dauh mienh muoz maaih daaih duqv taux wuov caux jienv, zorqv deix orv nyanc nor, ndau naaiv ziqv zuoqc daaih naaiv. Kangx zuoqc daaih loh. Mienh muoz mv nqemh go daaih. Ziqv ziangx aqv, daaih zorqv deix mingh nyanc maah. Naaiv ziux daaih wuov juangc ndau-fatv deix naaiv daaih duqv taux nyanc nyei go deix daaih mv taux nyanc. Gorngv mbuo naaiv maaih nyanc maaih hopv mv norm duqv nyanc nor ziux deix daaih jienv naaiv bun mienh muoz mangc naaiv. Subscribe deix ninh oc. Dapv jienv naaiv liouh jienv nyei, mbuo nyanc, yie mbuo nyanc gengh hingh lorqc, liouh jienv nyei. Wuov dauh duqv taux mv nzauh heix naaiv maaih zengc nyei orqc. Ga'ndiev bung douc ziqv guaax bung nyutc pui.